أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Kartoŋ fo Koyina, baa karafuloo bee la, dindiŋ keebaa, musu kafu keemaa, ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, alijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadimmaa le mu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ali bii November karoo tili 23, aramisa luŋo la, Amerika bankoo kaŋ, Bronx, New York, talaŋ 3 tambita miniti 20 tilibuloo la, puru ka naa kacaa bankoo diŋolu ye, ka Mansa Tallaa daani subhanahu wa ta'ala, Mansoo la kiisoo niŋ a la tankoo niŋ a la fisamanteyaa, Alamu Ala ye a jindi Gambiya kaŋ aniŋ Gambiya diŋo bee, ite be siiriŋ duniyaa daa wo daa, Allahumma rabbana amin. N na fondinkeelu mennu fanaalu be siloolu kaŋ, doolu be siŋolu la, doolu be motoolu kono, doolu be tereŋolu kono, doolu be fankaasoolu teema, doolu be pirisina buŋolu kono. M be Mansa Tallaa daani la subhanahu wa ta'ala, Alamaa a ye n na fondinkewolu tanka, ka i bee ɲimmaa futandi, i be taa kaŋ bankoolu mennu kaŋ, meŋ ye a loŋ i be taa kaŋ fisamanteyaa ka taa ɲiniŋ, ka a naati Gambiya bankoo kaŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye n niŋ ali bee tanka. Mennu fanaalu ye a loŋ i wulita, i maŋ naa futa, Mansa Tallaa la kiliiroo siiteema, i niyolu tuta wuloo ɲiŋ kono. M be Allah subhanahu wa ta'ala daani la, Alamaa i ke la seede forewolu ti, Alamaa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ke la i jaatiyolu ti, ka i dundi jannatul firdausil a'la. Allahumma rabbana amin. N naata le koteke puru Gambiyankoolu, n niŋ ali si naa kacaa. Ɲiŋ bankoo jarita le Gambiya diŋolu ka lamoyi ɲoo la, ka diyaamu bankoo la kuwo la, bankoo meŋ ye a loŋ ko ntelu bee le denta a la. Niŋ a dadaata, m bee la kayiroo, niŋ a tiɲaata, m bee la mantooroo. Aduŋ jikita ko, m bee be paree la le ŋa kayiroo soto, diina ka mantooroo soto. Bii, peresidaŋo fintita, a ko a taata puru ka taa futa samaa-doo kuulaalu ma. Diyaamoo be siyaariŋ baake. A be laahidoolu fanaalu dii kaŋ, laahidoo be siyaariŋ baake. Bari laahidoolu ɲinnu fanaalu a te i timmandi la, because a maŋ laahidoo kotoo loŋ, Ala ye muŋ ne fo laahidoo to. So waraŋ, ŋa Gambiya diŋolu jayi, ŋa ali tentu, ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ disoo la. Bii, ɲiŋ bankoo bii a silanɲaa warata baake. Mansakundaa bii meŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo ɲaatiliŋo le bii, ɲiŋ bankoo tiɲaata i bulu le, i te a dadaa noo la, aduŋ i te niŋ maadaama i be siiriŋ, bankoo la kooma sayoo doroŋ ne be tara la jee. Ŋa peresidaŋo moyi le, a loota diyaamu dulaa doolu to, a ko, niŋ i taata Banjul lopitaanoo to, i ka dalasi 25 le joo puru i ye doktoroo je, wo dalasi 25, i ka kayitoo safee wo le kono, wo dalasi 25, i ka booroo dii i la wo le fanaŋ kono. A ko wo kuwo te taa noo la. Nte Barrow la kuwo nte jaahali baake. Keebaa kotoo meŋ ye a loŋ i siyo be sanji 60 silaŋ. I ka loo, i ka kuma kenseŋo fo, hani dindiŋ korotoo meŋ be taama kaŋ a ye a loŋ i be kuma kenseŋ fo le la. Ɲiŋ bankoo kaŋ Gambiya m bee ŋa a loŋ ne ko, niŋ dokitoroolu ye, i taata lopitaanoo to, i ka kayitoo le safee i ye, i ko i ye ko taa faramasiŋo to, i ye taa i la booroolu saŋ. Waatoo doolu kurantoolu mennu ka tara laariŋ ka jiyo dundi i baloo la, i ka moolu bula le i ye taa wo jiyo saŋ puru ka a ke i la kurantoolu jaatoo la. Guloo foo meŋ mu guloo foo ti, waatoo doolu i ka kurantoo la baadiŋolu bula le ka taa saŋ puru dokitaroolu be a ke la i buloo la. I ye a loŋ, keebaa kotoo meŋ ye a loŋ ko i taata Ala ye makaamoo dii i la meŋ keta mansayaa makaamoo ti, a ye bankoo bee hakoo juloo deyi kaŋ la, niŋ i be diyaamu la, i ɲanta diyaamu la le ko meŋ ye a loŋ ko moo bee si a loŋ ɲiŋ diyaamoo ye fayida soto le. Bari ka tara kuma kuntaŋo fo la, kuma kenseŋ, meŋ ye a loŋ a maŋ nafaa soto, Gambiyankoolu ɲanta tambi la wo politiki siifaa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wo, those days are over. Wo le mu n diŋolu ti, mennu be ntelu joo sayi la. Duniyaa be taa kaŋ ɲaato le, niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Gambiya la taabaliyaa ɲaato fanaŋ a maŋ ke Ala ti, moo kana Ala blame. Ŋa ɲaatonka kuruŋo le soto, mennu maŋ silaŋ Ala ɲaa, i maŋ balafaa soto bankoo diŋolu ye. Bii, kuwo meŋ be West Coast niŋ KMC, a balafaa warata baake, a niikuyaa warata baake. Ka a je hadamadiŋo si haaɲi Ala ɲaa, ka moo la baluudulaa kasaara, ka a puusi taa suuɲaaroo la, ka a puusi taa geenoo la, ka a puusi taa wuliyaa sabaa la, puru i si baluu noo ɲaameŋ. Because hadamadiŋo fo a ye baluu le, niŋ i ye a la baluudulaa soroŋ, waraŋ i be a puusi kaŋ kuu le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko sooma, Ala te lafi la wo siifaa la. Niŋ a keta atelu la responsibility le mu, Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, ali ye moolu la baluudulaalu kasaara tilimbaliyaa kono. Niŋ i ye kuu wo kuu ke, a keta Ala sookoo ti, Ala be ali ɲininkaa la le alikiyaama siniŋ. Gambiya musoolu, ali ye taamanseeroo je le. Ŋa a fo ali ye ne 2021, n ko UDP-nkoolu maŋ Adama Barrow koŋ. A daajikoo le maŋ diyaa moolu ye. Ɲiŋ ne ye a ke n be a kele kaŋ. N maŋ a kele ko n maŋ lafi a la. N be a kele kaŋ ne ko a be bankoo le pareeta le ka bankoo tiɲaa. Ali maŋ soŋ. Bari bii, ali bee be donkaŋ ali la juloo la. Luntaŋolu mennu ye a loŋ i ye ali nene, i ye voters kaatoolu dii ali la, i ko ali ye ko UDP niŋ i ye ɲiŋ bankoo taa, i be ali bayi la jaŋ ne. Ntelu UDP niŋ NPP, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe aniŋ Adama Barrow, jumaa le be luntaŋolu bayi kaŋ jaŋ bii? Jumaa le be luntaŋolu lasoto, jumaa le ye luntaŋolu lasoto dinkiraa bee tiɲaa? Jumaa le ye luntaŋolu la baluudulaa bee tiɲaa? Luntaŋolu silaŋ, a felenti silaŋ, ŋa a moyi moo doolu be paree kaŋ ne luntaŋolu ko i be sayi la, because baluudulaa te i bulu jaŋ. Ŋa a fo ali ye ne. Ali ye karte fayi moo ye, ali maŋ a loŋ. Niŋ ali be duniyaa labaŋ, Firawuna laanatullahi alayhi, ali be ɲiniŋ na, ali be taa Adama Barrow ɲoŋ siifaalu ɲiniŋ na moolu kono la. Ŋa a fo ali ye, ŋa a fo ali ye, ŋa a foti ka fo ali ye, ali maŋ moolu danfu. I la naafikoolu wulita naŋ campaign platformolu kaŋ, ka loo, ka kuma kuntaŋo laa UDP la, puru ka banku diŋolu silandi i ɲaa, ka luntaŋolu borindi UDP la, puru itelu la selfish interest. Bari i maŋ a je Ala ye kiitoo tee, a maŋ hani fata sanji 3 kono, Ala ye kiitoo tee. Ali bee ye a loŋ ko i ye kaŋo meŋ laa UDP la, a bee mu faniyaa le ti. Kumoo faŋo koyita fer, saafinoo maŋ maabee jee. Wala n be meŋ fo la Gambi diŋolu ye, atelu senelaalu mennu ye a loŋ bii ali bee donna Adama Barrow nooma. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be kuu je la ali ɲaa la, ali be nimisa la, ali duŋ ali te a wataa doo bayi noo la koteke. Ali ye i koo dii Adama la. A be kuma wo kuma fo kaŋ ɲiŋ mitindiŋdulaa to, ali la saatewolu to, a be meŋ fo kaŋ ali ye, meŋ be a daa kono, a be meŋ fo kaŋ, aniŋ meŋ be a kono saŋ niŋ bankoo. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo la. Ali kuniŋ politikoo la. Ali bo donna moo nooma comme ça ali la arijanna duŋ sababoo be ate le bala. Gambiya diŋolu, ali ye i koo dii Adama Barrow la. A maŋ taa ali dundi la arijanna. Ali balafaa soto ali diŋolu ye. A felenti Gambiya fondinkewo bee niyo be kasaara kaŋ ɲiŋ wuloo kono. Moolu ka loo ka i faŋ faa, i ye faa, wo le fisiyaata i tu Gambiya. Kunuŋ ko, kunuŋ ko le, fondinkee ye a faŋ kanatee Mandinariŋ. Ko a la moolu ye a samba back way. Foorulaalu ye a fo ɲaameŋ. A ye a faŋ faa. Niŋ ɲiŋ naa silaŋ, bankoo taata silaŋ, fondinkee ka sii ka a je ko ŋa finti Gambiya, wo ŋa n faŋ faa. Ŋa faa, wo le fisiyaata ŋa sii ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye a loŋ wo silaɲaa warata baake. Bari wo be ɲiŋ taalillaa meŋ bee la, a ka muŋ ne fo wo kuwo to? Ate ye muŋ feere siifaa le landi fondinkewolu ye, meŋ be ɲiŋ baa kono siloo taamoo talaa la? No, because a be feŋ feŋ fo la, a te a ke la. Because laahidoo, ate maŋ a loŋ ko Ala ka moo ɲininkaa laahidoo la. Bari wo faŋo la laahidoo, niŋ Ala ye a daamuta ka a ɲininkaa. Nte ŋa a miira suraati saloo luŋ, feŋko saame beeraa luŋ, Adama Barrow faŋo be moolu bata, moolu meŋ dii la baake kiitoo ɲiŋ kono. Kaatu a ye laahidoo meŋ taa jaŋ, niŋ Mansa Tallaa be a ɲininkaa la wo bee la, a be moolu la time-o faŋo waste la ka taa. Because ate maŋ a loŋ meŋ be laariŋ laahidoo kunnanditoo la. Because i ye laahidoo meŋ bee taa, Ala be i ɲininkaa la a bee la. Aduŋ biriŋ 2016, i ko Usmani bootoo dalasi 700 i be a jindi, Ala be i ɲininkaa la a la. Ka a fo ite Adama Barrow 2016, i ye Gambia diŋolu laahidi ko maanoo niŋ i siita, i be maani bootoo naati la fo dalasi 700. Ala be i ɲininkaa la a la. Wo le ye a ke ɲininkaaroo meŋ be i ɲaato, ŋa a miira feŋko, saame beeraa luŋ, ite be lafi la moolu taradendi la le, janniŋ i be bo la ite doroŋ ɲininkaa la. Waraŋ Gambia diŋolu, ali la last chance le mu ɲiŋ ti. Niŋ ali sonta ali ye i lamoyi Barrow la, aniŋ a la ɲiŋ moo kuntaŋolu, i ye ali nene 2026, ali bulata Barrow nooma, ali ye karte fayi Barrow ye, Gambia, ali be duŋ na jahannaba dimbaa le kono. Duniyaa jahannaboo, ali be duŋ na wo le kono. Because hadamadiŋ ye i sii, i maŋ kontoŋ, i maŋ siima, i ɲaa be i diŋolu la, i maŋ i la karambuŋo joo noo, i dimmusoolu ka funti, i be i faŋ waafi la, i dinkeelu ka funti, i ka taa i waafi, silaŋ ite maŋ duŋ jahannaba baŋ? Koleyaa jawoo ka wo le ke. Aduŋ a fele a ko a be taxoolu bee kafu la. Niŋ meŋ ka 100 joo, i be a ke la 200. Ali wo fo i ye paree foloo. I ye a je, moo le mu a ka meŋ fo, karankewo, feŋkoo le mu, ko bundu karankewo. Janniŋ i be a kii la a faaɲaa la. N baadiŋ karankewo la, kala maali tooɲaŋ de. Sandoo le mu doroŋ. I ko bundu garankewo. Ko janniŋ i be a fo la a faaɲaa la. Janniŋ i be a kii la a faaɲaa la. Barrow be meŋ fo kaŋ, wo le, i ye wo le kacaa fo ka paree. Maybe a fo waatoo maŋ sii, bari i maŋ a je ate be a fo kaŋ. N sana wo le, karankewolu mu n sana wo le ti de. Ali kana kamfaa de. N alifaa foloo, ŋa a miira i ka ali tooɲee wo la le. A je. So, ali si ali hakkoo boyindi, niŋ Ala meŋ dibi, inshallah. Sanawiyaa la be n teema doroŋ. I ye a je. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a koyita fere. Barrow be meŋ bee fo kaŋ, ka a fo i be taxoo increase la le. A niŋ a la moolu ye a kacaa le fo i pareeta de. Maybe kuwo ɲiŋ fo waatoo maŋ sii. Bari i ye a loŋ ate niŋ a ye meŋ fo a buka i dee, a ka a fo le. So wala ali si paree. Ali beletoo siti a ye bambaŋ kati. Gambiyankoolu, ali be taxi siifaalu joo la. Janniŋ biriŋ ɲiŋ bankoo independent ta, ali maŋ a joo. Aduŋ dimoo ali la taxoo seleta, dimoo ali la maani bootoolu be sele la wo le ɲaama, ali la tulu bidoŋolu daalu be kafu la wo le ɲaama, ali la maaɲoo bootoolu be kafu la wo le ɲaama, luwaasilaalu be i la buŋolu kafu la wo le ɲaama, bankoo feŋo bee be kafu la le niŋ mansakundaa ye taxoo kafu. Because niŋ a ye taxoo kafu, a laata sene business laalu kaŋ, business laalu fanaalu be profitoo le ɲiniŋ kaŋ, i fanaalu be i la taxoo kafu la le, atelu fuwaaroolu mennu be taa i la feŋolu saŋ na, wo le mu bankoo buukuu sumunaa la. Alamaa Ala ye n deemaa, Gambia diŋolu, ali ali faŋ maakoyi, janniŋ Ala be ali maakoyi la. Ali la last chance, wo le mu 2026. Niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo ye kayiroo soto, banku diŋolu ye kayiroo soto, bankoo ye wuli a ye loo a siŋo la, bankoo ye taama, bankoo ye diyaa, kayiroo ye sabati, banku diŋolu ye kafu ɲoo ma, ŋa n buloolu duŋ ɲoo bulu, n na bankoo ye diyaa, n na siiɲooyaa ye diyaa, saateelu ye diyaa, timili kulijoolu ye duŋ bankoo teema, bankoo bee kaŋ, ali kartee dii Ousainou Darboe la, a ye ɲiŋ bankoo dadaa ali ye. Ali kartee dii Ousainou Darboe la, a ye ɲiŋ bankoo dadaa ali ye. Ali bula UDP nooma, ali Alhaji Ousainou Darboe tambindi, a ye ɲiŋ bankoo dadaa. Niŋ a ye ɲiŋ bankoo dadaa, a si ke n bee kayiroo ti. Alamaa Ala ye n maakoyi, Alamaa n maabee la 2026 la, Barrow niŋ a la NPP mansakundaa, Alamaa Gambiyankoolu ye koo dii i la, Ala kana Gambiyankoolu ɲaa tilindi i la, Alamaa Gambia bee ye koo dii i la, Alamaa Gambia bee ye koo dii i la, Alamaa ɲiŋ patiyo boyi i la, ali la suubaree a konoo be a dimiŋ na, a karoolu bee be a dimiŋ na, Alamaa siŋolu bee kati la a ye muruku. اللهم ربنا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Niŋ ali maŋ Barrow, Adama Barrow niŋ a la NPP, ali maŋ i turoo faa 2026, Gambiyankoolu, i be ali turoo faa la le. Ŋa a fo ali ye, NPP maŋ tara ka ɲiŋ bankoo dookuu. NPP naata le ka ɲiŋ bankoo diŋolu ka ali halaki, ka ali la sooma halaki, ka ali diŋolu halaki, ka ali diŋolu diŋolu halaki. I naata wo le la. Because kafoo meŋ mu ɲaatonkoo meŋ be i ɲaato, a maŋ a loŋ bankoo ka operate ɲaadii le, bankoo ka dadaa ɲaadii le. Itelu ye a muta doroŋ ka taa siloo dookuu, wo le mu banku dookuu, wo le mu development ti. Niŋ ali ye i la siloolu faŋolu jiibee ka meŋ dookuu, bere hani i ɲaa be, hani i ye manoo jiibee, i ka bere wuleŋo la saayinoolu jee ke. I faŋ ka a loŋ ne ko, it's a poor, i ye poor dookuwo le ke jee, very poor. I la dookuwo bee, a bee fake. A bee fake, because i kodoo, dookuwo kodoo meŋ ɲanta spend la jee, i ka a kodoo talaa le, ka a talaa ɲoo teema, ka kodoo ke jee meŋ ye a loŋ ko a te moolu nafaa la. Within couple of years, ali be a je la i la ɲiŋ sila kutoolu meŋ be ke sisoolu konko, ali be a je la i bee tiɲaa daamuta. Gambiyankoolu, ali ali la bankoo taa Adama Barrow bulu. Ɲiŋ bankoo, bari moo te naa a fo la moo ye. M bee be a je la ɲoo la le one by one, because ɲiŋ bankoo, meŋ ye ɲiŋ bankoo sayindi kooma, a be continue la ka ɲiŋ bankoo sayindi kooma, wo le mu tribalism ti. Ɲoo konnanteyaa, ɲoo haasidiyaa, kaari kana a soto, hani nte te a soto la, bari kaari fanaŋ kana a soto, ɲiŋ ne ye ɲiŋ bankoo sayindi kooma. Hani i ye tooɲaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ite niŋ wo maarii maŋ tara political party kiliŋ, a faŋ ka a loŋ ko i ka tooɲaa le fo. Bari haasidiyaa niŋ konnanteyaa meŋ be a jusoo to, a te soŋ na bula la i nooma, hani niŋ a tara a be buwo le domo la. Ɲiŋ ne ye ɲiŋ bankoo murundi kooma. Aduŋ maadaama m maŋ ɲiŋ daajikoo le faliŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, niŋ bankoo la interest wulita, ite be political party wo party kono, ite be sii wo sii ti, m bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a sembentuyaa. Niŋ bankoo la tiɲaa niŋ a la kooma sayoo mansakundaa ye a bundaa yele, m bee ŋa wuli ŋa a bundaa soki. Duniyaa ka operate teŋ ne, wo le ye a ke duniyaa be advance kaŋ. Bari i si ntelu la moolu je, i bee donna Adama Barrow nooma, niŋ i sayita suwo kono, hani kontoŋo meŋ mu kontoŋo ti, i buka a soto noo i be meŋ tabi la. Bari because of Adama Barrow, ite maŋ lafi UDP le la, wo i maŋ lafi GDC le la, hani niŋ a ye a tara ite be i laa la konkoo la, wo fisiyaata, wo i lafita wo le la diina, i ye wo ɲaatonkoolu je ɲiŋ bankoo mara. Niŋ i ye a jiibee, kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be i ɲaa baa la. I felenti i be moolu la marisewolu bee boyindi kaŋ. Ali ka ali be siloo fanundi la, moo bee ye wo support le. Bari ka duŋ marisewo kono ka moolu la dulaalu kati, wo mu lanna tamboo le ti. Bii kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara ɲiŋ banku diŋolu lafita i faŋ na, i diŋolu la sooma kummaayaa te i ye nuŋ, 2026, wo mu dead end ne ti NPP ye. Ɲiŋ patiyo ɲanta faa la 2026, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo ye kayiroo soto, ali diŋolu ye kayiroo soto, NPP niŋ Adama Barrow, 2026, ali ɲanta i turoo faa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, because ɲiŋ patiyo mu turu jawubaa le ti. Ali a jiibee bii. Mennu ye a loŋ bii, kuwo meŋ be Brikama, Brikama marse to, Serekunda marse to, a semboo warata baake. Muŋ ne ye a ke i maŋ taa Basse? Basse siloolu bee be bulokiriŋ ne. I ɲanta Basse fanaŋ maa la, maa kibaaroo moyi de, ko i ye Basse maa foloo. Haa. M maŋ jee moyi de. Niŋ aduŋ ɲinnu bee mu dulaalu le ti i ɲanta fanu la. Haa, waraŋ niŋ kuwo be keriŋ bankoo kaŋ, ali kana dulaa kiliŋ maa, ali ye dulaa kiliŋ bula jee. Bari niŋ i ye a je bii Adama la focus be KMC niŋ West Coast, ka i la dulaalu boyi, feŋ te de, because of ɲiŋ meeyoyaa karte fayoo meŋ keta teŋ. Ali ye busandoo meŋ ke i la, fo i kuŋolu kuurata, wo diminnaa le be i la. Adama, KMC niŋ West Coast. Moo ye a fo n ye, miŋ ye a loŋ ko wo faŋo mu candidate o le ti, meŋ ye NPP nkoolu la candidate o busandi, fo a kuŋo soota. A ko n ye Sila, a ko n ye Adama, KMC niŋ West Coast, dalasi million 100, a ye wo le spend. Just pour ka n na silaŋolu taa. Ko n ye bari i ye a je ŋa a kosi le, fo ŋa silaŋolu buusi la. KMC, Banjul, aniŋ West Coast, ɲiŋ silaŋ saboo, Adama spend more than 100 million dollars. Bari wo bee, UDP ye a kosi fo ŋa i kuŋolu soo. Ɲiŋ kuwo diminnaa le be i la. Ɲiŋ maŋ ke sila fanundoo doroŋ ti de. Hani, Kele kutoo le mu ɲiŋ ti i ye meŋ wulindi na meewolu kamma aniŋ na keemaanoolu, puru i la dookuwo tiɲaa noo i bulu ɲaameŋ, ko ka i sabotage. Bari i ye a loŋ, Mandinkoolu ye meŋ fo, dokoo meŋ be hadamadiŋo ɲaa tee la, a ɲaa buka wo je. Ɲiŋ ali ŋa sii, ŋa naa kuwo labaŋ jiibee. Because bii, Gambia musoolu be kumboo kaŋ. NPP lem baŋ, GDC lem baŋ, UDP lem baŋ, hani mennu maŋ tara patiyo kono, a bee le be kumboo kaŋ. Luntaŋolu mennu ye a loŋ ali ye i neenee, ali ko ali be Gambia ke la i ye arijanna ti. Ali ye kayitoolu dii i la puru i ye kayitoo fayi NPP ye. Bii wo luntaŋo doolu be paree kaŋ ne ka sayi, because ali ye i la baluu dulaa bee le destroy. Luntaŋolu, ŋa ali fo ali ye ne, niŋ ali be turu jawoo ɲiniŋ na, niŋ ali tambita NPP la, ali te a je la. Ɲiŋ bankoo la kayiroo, bankoo la fisamanteyaa, banku diŋolu la ɲaatotaa, a be UDP le bala. UDP doroŋ ne mu patiyo ti meŋ be a ke noo la. Without UDP, wallahi Gambia, ali nene te bo la koleyaa kono. Kono ŋa moo bee kumandi, ali naa rally behind UDP. Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa kono, dimbaa ɲimmaa, ɲiŋ ne be ɲiŋ bankoo kanandi la, ɲiŋ ne be tooɲaa sabatindi la ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ne be ɲiŋ bankoo diŋolu la baluuɲaa faliŋ na. Meŋ si a ke noo bii Ala taa koolaa, wo mu Alhaji Ousainou Nuumo Kunda Darboe le ti. Waraŋ ali ŋa naa UDP, UDP la bundaa be yeleriŋ moo bee le ye. Ali ŋa bankoo je, ŋa bankoo la sooma protect, wo be ke la n diŋolu le ti mennu ye a loŋ ko wo le ɲanta ntelu joosayi la. Moo maŋ semboo soto i la feŋo to, feŋo meŋ mu i la taroo ti. Gambiyankoolu, ali be loo la le, ali ye ali seŋolu bambandi. Karankewo ye ɲaameŋ, a ka i baarandi wo le ɲaama. Niŋ i ye a je bii Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be tilimbaliyaa la kaŋ banku diŋolu kaŋ, feŋ buka bo jee, wo bankoo diŋolu le lanfuta, wo bankoo diŋolu maŋ paree ka i la ɲantoo kele. Ɲiŋ ne ye a ke bii tooreyaa be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ Gambiyankoolu, ali niŋ moo be ɲoo la, n ko ali ye duniyaa labaŋ Firawuna le mu. I buka tooɲaa fo, balafaa te i la, i maŋ ŋaniya kendoo soto ali ye. Itelu bii, i la baadiŋolu, i diŋolu, i teeroolu, i kanuntewolu, bii bankoo nafaa bee, i niŋ wo lelu be a talaa kaŋ. Atelu banku diŋolu, i be ali bula kaŋ, ali ye continuer fuwaariyaa kono, ali ye continuer fuwaariyaa kono, ali ye continuer halakoo kono, i la haaju te jee. Gambia diŋo lanfuta baake, niŋ a naata a la bankoo la kuwo la. Gambia diŋo barakoo ye a batu meŋ to, wo le mu ka telefoŋo butoŋo dete, ka diyaamu, niŋ a pareeta a ye jiyo miŋ, a ye i laa i siinoo. Aduŋ mansakundaa meŋ niŋ a be ɲoo la, wo le ye ɲiŋ ne loŋ Gambiyankoolu daajikoo to ko, diyaamoo doroŋ i ye wo le noo, diyaamoo koolaa, no action. Wo le ye a ke mansakundaa ka tuluŋ ali la, aduŋ mansakundaa be continuer la ka tuluŋ Gambiyankoolu la, maadaama Gambiyankoolu be ɲiŋ lanfuɲaa siifaa to, lanfoo meŋ ye a loŋ i diŋolu la sooma, wo le be kasaara kaŋ. Ɲiŋ bankoo la kuwo balafaa warata baake. Kuwo meŋ ka ke Gambia kono, duniyaa daa, i si duniyaa yaayi, a te ke la banku kaŋ niŋ a maŋ ke Gambia ti. A maŋ sababu feŋ feŋ na fo banku diŋolu la lanfoo, aniŋ banku diŋolu la banku diŋyaa, bankoo kanubaliyaa. Because bankoo diŋo la lanfoo doo be jee, a maŋ a la bankoo kanu. Gambiyankoo maŋ Gambia kanu. N ka a fo daa le to doroŋ. Bari niŋ a naata actionoo la, i be a loŋ na ɲiŋ bankoo, ɲiŋ ne le maŋ ɲiŋ bankoo kanu. Bankoo miŋ ye a loŋ i wuluuta jee, i ye i diŋolu wuluu jee, wolu fanaalu ye i diŋolu wuluu jee. Hani bii ite buka loo noo ka wo bankoo protect. I be a protect la waati jumaa niŋ i taata alikiyaama baŋ? Ɲiŋ ne ye a ke mansa kuruŋolu, i ka tuluŋ Gambia diŋolu la. Ali maŋ feŋ je foloo. I ye a je Adama Barrow, a be meŋ bee fo kaŋ ɲiŋ campaign dulaalu to teŋ, i ye a kacaa le fo i pareeta. Ka a je ko bankoo la taxoo, i be ali la taxoolu kafu la le, puru bankoo faŋ si a faŋ balundi. I ye a loŋ tubaaboolu yaa, niŋ Barrow niŋ a la mansakundaa kunta wolu la, i ka kodoo taa mennu bulu, kuŋo be wolu la le, wolu ye haajoo soto le. Wolu buka kodoo dii moo fuuriŋolu la ka kodoo tiɲaa. Wo le ye a ke bii i ka sotoo meŋ ke nuŋ, bii i te wo kodoo soto noo la koteke. Wo le ye a ke bii Barrow la mansakundaa i bee ɲaa wuleŋo be maariŋ, I maŋ a je i ka ali la tiyo diyaakuyaa, niŋ ali ye a fintindi Gambia, i be ali arrest la. Because i be suulariŋ kodoo le la. I maŋ a je bii Barrow ko a be taxoo kafu la le. A ko because tubaabu doolu naata Gambia, wo mennu ka kodoo dii a la, i naata Gambia, ko i ko a ye ko Adama Barrow, i buloo talaa, i be dookuwo meŋ na a talaa. Ntelu ɲaa ne mu ne ɲiŋ dookuu siifaa. Nte saayiŋ, muna Gambia, ntelu la kuwo mu balafaa le ti. I ka a miira bankoo meŋ ye a loŋ ko jumaluŋo le ye a bee danka. Gambia ka munta jumaluŋo le ye Gambia diŋo bee danka. Ali i tuloo loo ɲiŋ kuma kuntaŋo to, ɲiŋ m be meŋ fo kaŋ. Bari mennu ka naa wo faate, tubaaboolu yaa, ntelu meŋ bee be siiriŋ tubaaboolu yaa, 24 hours i be dookuwo le la. Niŋ doolu ye i laa, doolu le ka wuli. Niŋ doolu ye i laa, doolu le ka wuli. Bankoo dulaa bee i be a bee dookuu kaŋ. Mennu be saloolu kaŋ, wolu be birijoolu dadaa kaŋ. Mennu be siloolu kaŋ, wolu be siloolu dadaa kaŋ. Mansakundaa la dulaa bee, 24/7, i be ka i foɲo, i be dookuwo la doroŋ. Wo moolu si naa Gambia, wolu ye a fo ate Adama Barrow ye ko, i be dookuwo meŋ na, i buloo talaa. A Gambia diŋo le, ali ka buloo kosaa. Nte maŋ a loŋ waatoo doo Adama Barrow fo a ka taa yele sabaa baŋ, nte maŋ a loŋ. Wala i ɲaa be maŋ moo siifaa la, a ka taa yele sabaa fanaŋ moolu buka a loŋ. I think so. Because moo ka loo, a ka loo kafoo bee teema, a ka ɲiŋ kuma siifaa fo, a buka a malu faŋ, moolu ka buloo kosaa a ye, a ka tara a ɲaa wata wata la, nte ŋa a miira a ka taa yele sabaa. Because i ye a loŋ taayi sabaa, taayi fanaŋ niŋ i ye a sabaa, waatoo doo la a ka moo bula kumoo doo fo la le, i maŋ ɲaŋ meŋ fo la. Bari duniyaa daa wo daa, moo si naa ka a fo i ye ko, i be dookuwo meŋ na, i buloo talaa. Gambia diŋolu, ali ka buloo kosaa le. Nte maŋ a loŋ fo ali la ɲiŋ président ka taa yele sabaa baŋ, nte maŋ a loŋ. Bari m be meŋ fo la ali ye, Gambia janniŋ m be fula la 2026, ali be kuu je la ali ɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi, biriŋ Gambia baayaa wulunta, a je la. I ye a je a ye meŋ fo, wo le bi naa ke la. Lopitaanoo to ali ka dalasi 25 meŋ joo, i bi naa a bondi la le. A ka kemoo meŋ fo, i ye a kacaa le, i pareeta de. Ali be kemoo joo la le fo meŋ ye i laa wo kaŋ. I ye a je a ko lopitaanoo doolu ko wolu ka dalasi 1000 ne joo. Gambia lopitaanoo ka doktoroo je doroŋ dalasi 1000. Niŋ moo miliyoŋ 1 mu, moo meŋ ka taa jee a maŋ moo 10000. Moo 900,000, moo 999,000, wolu bee ka taa ɲiŋ lopitaanoolu to. Because Gambia meŋ be a afford noo la, ka taa doktoroo je doroŋ, salaamu aleykum, aleykum salaam, i ye dalasi 1000 joo. Wo meŋ be taa wo lopitaanoo to, wo maŋ siyaa, ite le ka taa wo lopitaanoo to de. Ate niŋ a la ministasoolu, a niŋ a la permanent secretary, a niŋ a la kereŋ kafoo moolu, mennu ka bankoo la kodoo baatarayaa suuɲaa, ite le ka taa wo lopitaani siifaa to de. Bari moolu mennu ka i taroo kosi, wolu te a afford noo la ka taa ka a fo doktoroo ye doroŋ, salaamu aleykum, aleykum salaam, dalasi 1000. Bii mansakundaa kunu kumbaalu le ka taa noo lopitaani siifaalu to. Wolaŋ Gambia, niŋ ali maŋ wuli, ali la last chance, wo le mu 2026. Niŋ ali maŋ Barrow turoo faa, Barrow be ali turoo faa la. Those days, wo waatoolu, wo tiloolu boyita Gambia le. M be meŋ fo la senelaalu ye, Gambiyankoo la kuwo balafaa warata baake. Moo meŋ ye a loŋ a faŋ ka ke a faŋ ye jawoo ti. Atelu senelaalu mennu be bori kaŋ Adama Barrow nooma, ali be loo kaŋ Adama Barrow la mitiŋ dulaa, ali be ali la saajiyolu faa la a ye, ali be ali la dookuwolu bula la ka taa i lamoyi kuma kalantaŋ la meŋ be fo kaŋ mitiŋ dulaa. The same Adama Barrow niŋ a la Minister of Agriculture, Demba Sabally, tili saba kooma i ye kayitoolu bondi kibaari bundaalu to, ka a je ko atelu senelaalu ɲinaŋ, ali la tiyoolu, niŋ ali ye i funtindi Gambia puru ka taa i waafi, i be ali arrest la le ka ali kiitindi. Kumoo ɲiŋ taata le i ye a futandi Inspector General of Police, Abulai Sanyang, puru ka dandarilaaroo dii atelu senelaalu la. Ali la senefeŋo meŋ atelu taroo mu, ali maŋ a suuɲaa, ali maŋ a faniyaa, ali maŋ a tapaleeyaa, ali maŋ a geeni, bari ali la taroo le mu ali ye meŋ dookuu. Bari bii mansakundaa niŋ a la ɲiŋ moo tilimbaloolu, i ko ali la tiyoo, ali be a waafi la itelu le ma, niŋ ali ye ali la tiyoo waafi banku koteŋo moolu ma, niŋ polisoolu ye ali je, i ye ali arrest. Bari a tuta senelaalu bulu, fo Gambiya mansakundaa le baa futuuta senelaalu ti baŋ, wo ɲanta koyi la ɲinaŋ ne. Wo senelaalu le baa futuuta, wo ɲanta koyi la. Bari nte be n na seeloo sepu kaŋ waati miŋ, ite maŋ nte maakoyi, i maŋ jiidii n na jee. Ŋa n na seeloo sepu, ŋa dimbaa duŋ a la ka a jani. Wo booriŋo jee ŋa a koora ka a seneyandi. Teeturoo meŋ ŋa a ke jee, ite maŋ donto a la, ite maŋ so a la. Jambandoo meŋ ŋa a ke jee, ŋa a see i bulu le kasi, i maŋ donto a la. Wo feŋo ye paree. A tuta silaŋ puru nte ye nafaa soto wo feŋo to. Biriŋ feŋo siita tiɲaaroo la, suutoo n ka n na dimbaayaalu bula, ŋa taa n laa wuloo kono, puru seewoolu niŋ tiɲaarilaa feŋ koteŋolu kana n na tiyo tiɲaa. Tilibuloo, ŋa n diŋolu bula i ye taa sii jee, koŋolu niŋ saajiyoolu niŋ ɲinsoolu kana a tiɲaa. Wo, ŋa wo feŋ kafu ɲoo ma. N lafita silaŋ ŋa a waafi daa la, daa kendoo meŋ si n nafaa. Mansakundaa ye wuli, i maŋ silaŋ, i maŋ malu, ka a fo wo senelaalu, wo tiyo be waafi la mansakundaa le ma. Niŋ i maŋ a waafi mansakundaa ma, i ko i be a funtindi la Gambiya puru i ye taa a waafi jee, poliisoolu ye semboo soto, wo ye semboo dii poliisoolu la, ka ali arrest, ka ali samba kiitoo la. Waraŋ senelaalu, silaŋ ka ɲoo la baafutuwo yitandi ɲoo la, wo le tuta ɲiŋ dulaa to. Wo tuta ali bulu jee. Bari tooɲaa, moo la feŋo mu a la feŋo le ti, ate doroŋ ne ye semboo soto a la feŋo to, a taa mu meŋ ti. Waraŋ moo la feŋo, niŋ ite ko ite le la semboo warata wo ti a la feŋo kaŋ, wo mu tooɲendiroo le ti, Ala duŋ ye tooɲendiroo koŋ n dammaŋolu teema le. Waraŋ m be meŋ fo la Gambiya senelaalu ye, niŋ Barrow lafita ali ye tiyo saŋ Gambiya mansakundaa ma, waraŋ i ye price kendoo bondi meŋ ye a loŋ niŋ ali ye ali la tiyo waafi, ali si nafaa soto jee. Bari niŋ i ye price fuuriŋo bondi, ali ali la tiyolu taa, ali taa i waafi Senegal, ali taa le mu, ali niŋ moo maŋ daŋ a la, Gambiya la luwaa bukoo dulaa te jee, meŋ ye a loŋ luwaa ye a fo jee le ko, Gambiya senelaa la tiyo meŋ mu a ye meŋ sene, mansakundaa le la semboo warata tiya tiyo ti a la tiyo kaŋ. M maŋ a miira Gambiya la luwaa bukoo dulaa be jee, a be safeeriŋ daameŋ. Waraŋ ali ali la tiyo waafi daa kendoo la, meŋ be ali niŋ ali la dimbaayaalu nafaa la. Niŋ i ye a loŋ i ye ali muta, i ye taa ali soroŋ. Ɲiŋ bankoo, luwaa bankoo le mu, moo maŋ tara luwaa ye santo, moo bee be luwaa ye duuma le. Waraŋ ali ali la tiyo waafi daa la meŋ be ali nafaa la. Niŋ i ye ali samba, i ye ali arrest, niŋ i pareeta ali bala, ali looyaalu taa, ali ye mansakundaa sue, i ye ali la damage-o ka a joo. Kosi ɲiŋ bankoo, baatarayaa meŋ bota ɲiŋ bankoo kaŋ for the past 22 years, a diŋo maŋ wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ de, meŋ be a murundi la naŋ koteke. Waraŋ m be meŋ fo la senelaalu ye, ali la tiyo mu ali la tiyo le ti, ate le taa mu, ali taa mu ali taa le ti. Niŋ a diyaata ali ye, ali ye a waafi Gambiya. Niŋ a maŋ diyaa ali ye, ali taa a waafi Jine Bisaawo o, niŋ ali si naa noo Amerika jaŋ, ali ali la tiyo naati Amerika, ali ye naa a waafi. Niŋ wo maŋ kuŋ mansakundaa to, a ye daa kendoo bondi, daa meŋ ye a loŋ ko a si ali bali ali kana taa tiyo waafi Senegal. Bari niŋ i ye daa kuruŋo bondi, wo daa fuuriŋo bondi tiyo to, Senegalolu be yaayi la saatewolu kono, i niŋ sareetoolu niŋ motoolu. I be daa kendoo joo kaŋ ali la tiyo la, ali ali la tiyolu bee waafi Senegalolu ma. Ali ye ali la kodoo taa, ali ye ali la dimbaayaalu nafaa la. Moo maŋ semboo soto ali la feŋo to.